o tla godisa lefatshe gore se be se teng ye boloka le kahlolo. Morena Jesu bua ka moya wa halalelang, o re moya wa halalelang o tla godisa lefatshe gore se be se teng, ho loka ho teng le kahlolo e teng. Ha re kwa le mahlong ke rapele ntate Modimo, ha se le kgetlo la pele ngwana motho a ema ho bua lentswe la hao, empa ke kopa hore bosubo o nthuse ke eme pela setjhaba se sa hao, ke bue le sona jwalo ka ke le kgetlo la pele ke rera lentswe la hao. Ke kopa hape hore o bele mo hauhele hore ke boele ke le rere jwalo ka ha eka ke le kgetlo la ho qetela ke le rera. Ke kopa mo hauhele o nthuse ka lebitso la Morena Jesu, amen. Amen. Ha re duleng fatshe. Mantswe ana ao re a badileng, ha ke tsebe hore na temana ena ka dipuo tse ding e reng. Ke kopa o ntumelle hore ke ipapise le temana ena ka Sesotho fela seo ke se badileng. Le ha e ka ba phetolelong ya hao eo balang ka yona ho sebedisitswe mantswe a itseng, ke kopa o ntumelle nna hore ke sebedise ana ao ke a badileng. Morena Jesu Kriste o ne a bolela baba a hlalosa hore na mosebetsi wa moya o halalelang lefatsheng ke o feng. Ke kopa tshwarelo hanyane fela, le a ntumela bomme le bontate, le a ntumela ke ho ya ka Morena Jesu, hore ho ya ka Morena Jesu jwale e seng ka nna. Ho ya ka Morena Jesu, mosebetsi wa moya o halalelang ha se o pitikisa batho fatshe jwalo ka ba pitika ene ke a thaba ha batho ba pitika fela, ha se ona mosebetsi wa moya o halalelang. Ho ya ka Morena Jesu, mosebetsi wa moya o halalelang ha se ho toba batho ka kerekeng o wa bjesa ditaba tsa bona, ya ditaba ya bohlokwa eno re a ihloka. Mosebetsi wa moya o halalelang ha se ho fufulelwa re bua dintho tse kgolo tseo batho ba mmakana morena re tswa dinka kae le ha ile taba ya bohlokwa eo. Morena Jesu o re mosebetsi wa moya o halalelang ke ho godisa lefatshe. Lentswe lena kapa polelo ena ho godisa ke ntho tse thata lefatsheng. Ha re qaleng pele makgotleng a dinyewe, ha motho a fihla high court, lehlakore le qosang motho enwa le lokela hore le godise moahlodi hore motho enwa o molato, mme taba eo ya ho godisa moahlodi ka nako tse e tlama hore lekgotla le re nyawo yena ha e tswele pele, a ke le tsamayeng le lo botella bopaki bo tla godisa lekgotla. Ke nana ke bomme bontate, amen. Ka nako e nngwe ho tlama hore ba usi ha e ba
motho ya qoswang taba eo a iqosetswang o e entse Limpopo ho tlama hore ho kenwa makoloi huwe Limpopo makgwaba na le ntho ba re ke crime scene mo taba eo e etsahetseng teng ka nako o tlama hore ho latuwe ditsebi ka ntle ho naha tse tlatla di bopa taba ena hore lekgotla le kgodiswe ka nako e nngwe ho tlama hore ho bua mabitleng ho lo shekwa setopo ka tlasa mobu se ntshuwe ho batlwa ntho e tla kgodisa lekgotla. Morena Jesu hore Moya Ohalalelang ha fihla lefatsheng o tlo kgodisa lefatshe hore sebe se teng ho loka ho teng le kahlolo e teng. Mitaba eo ile ya tlama Moya Ohalalelang hore a etse a lo batla difaele tsohle a lo phopholetsa makunutu ohle e nngwe ditaba tse bohloko hore Moya Ohalalelang a tlise evidence a tlise bopaki a re kgodise hore sebe se teng e bohloko ka ho fetisisa ke hore Moya Ohalalelang o ile a ba tlameha hore a lo nka difaele sa makunutu a Modimo a tlo a hlahisa hore re hlempe re tsebe hore sebe se teng. Nna le wena re ka ba le sa tsebe hore monna ya ile a kgathwa ke Modimo ha Modimo a timesa lefatshe monna ya bitswang Noe Modimo a mo utlwela bohloko Modimo a mo rata Modimo a mo fa bohlale Modimo a mo fa tsebo Modimo a mo fa bokgoni ba hore a etse ntho eo a sa e elang sekolong. Noe o na saela building sekolong o na sa ithuta design sekolong o na sa ithuta architecture sekolong empa Noe a le jwalo Modimo a mo thusa hore a ahe a reka eo le ditsebisa ka jeno di sa kgone ho etsa ntho e jwalo. Noe ya sa rutwa hore na ho laola dintho o di laola jwang ka ba letsatsing leo Modimo mo ruta hore Noe a laola hore na ka o dule kae o dule kae di se sa kopana Modimo. Haleluya. A etsa ntho e hlotseng sepolesa se a hlola hore na se be leshodu kae se be tjhelete kae ba ya kopana tjhelete e nyamele ka ofising tjhelete e nyamele ka bankeng empa Modimo yena a fanwa bokgoni hore tau e lebala hore e janama ya ba ha ona boferefere ka ba a reka Modimo a etsa ntho e hlotse le parlamenteng ke phirikano ka diparlamenteng ke boferefere dikoloma ke boferefere dikerekeng empa Noe a le mong a etsa hore order e be teng ka a rekeng.
e se mo fela. Moya a etsa ntho e tloseng batswadi. Batswadi a ga le bana ba bararo fela o a hlola hore a ba bitse. Batswadi ba bangata o ya makantle a sa tsore na bana o ile kae, empa Moya a le mong a kgona hore a bitse tlong, a bitse bere, a bitse Noa, a bitse katse, a di bitsa tsa butlwa. Moya a etsa ntho e re baruti. Tlhoma ditente, ya di-television, ya di-radio, re leka ho bitsa batho ba ya hlola ka nako nngwe re ba bitse ba tle kwana be ba hao ba ba tsetseng bana ha ba utlwi ha o ba bitsa. Empa Moya a ba bitsa kaofela tsona sa kena a rekeng. Ho thwe Moya o Ohalalelang o tlo godisa lefatshe gore sebe se teng. Moya o Ohalalelang a tlameha gore a batle evidence, a batle di-file se tlo bontsha gore sebe se teng. A fumana file e reng yena Noe a phoqa Modimo. Yena Noe ha qeta ho tswa a rekeng a tawa hore a ba hlobole. Yena Noe ha tswa a rekeng a bua thohako ho ngwana wa hae ya neng a tshepetse hore leloko la lefatshe le tlo tswa thekeng la hae. Moya o Ohalalelang le yona file eo a ska a ipata, le yona file eo a tla le yona ka khoto ho tla godisa lefatshe gore sebe se teng se entse le ke motho ya tswang a rekeng. Ha eba sebe se entse ke ya tswang a rekeng, ruri lefatshe le tla etsa sebe sebokeng. Victoria e tla etsa sebe bopaki ke bona monna ke enwa ya setileng bopaki gore o godisa lekgotla. O lokela o tle le mapaki kaofela. Moya o Ohalalelang a fumana file e nngwe ya ho Jesu a sa kang a robala bosiu kaofela. Jesu a ba thapelong bosiu kaofela. Jesu a lla ho Modimo bosiu kaofela. Jesu a bua le Modimo. Ya ba hoseng Jesu a tswa thapelong. Hoseng Jesu a sa robala a ntse a tshwere ke boroko. Ha tswa hoseng ke a tlo kgetha batho ba wa ba rapeletseng bosiu kaofela. Ba leshome le metso e mmedi ha qeta ho ba kgetha. Moya o Ohalalelang a lata le file eo a tla bontsha hore le banna ba rapeletsweng bosiu kaofela ba rapeletse for 12 hours ba biswa ba le 12. E mong le mong ho na le hora eo a e rapeletsweng. E mong le mong ho na le hora ya meokgo ya Jesu ka baka la hae. Empa dikara bona ba rapeletsweng. Judas a mo eka ho le jwalo, Petros a mo latela ho le jwalo. Moya o Ohalalelang o tla godisa lefatshe hore sebe se teng. Taba ya bobedi ke hore motho o mo godise ka ntho ha o bue fela.
kopa hore o mo kgodise hona le mo reng ho yena ntshela ke metsi ha na tswekere ke metsi ene ha le jwang e bore a ne utlwe ke a o kgodisa e reng amen ke a o kgodisa Moya Ohalalelang o tlo kgodisa lefatshe hona le mo reng no ha o tla utlwa hore ke metsi Moya Ohalalelang hore a re kgodise hore sebe se teng ebile se sebe sebe se teng ebile ke bokgopo Amen. Ako se busuma na bona ha hao. Uko se busuma na bona. O ya soso. Ha o fihla soso. O tse koloi ya motho soso. O tlo bona moya na ba le kgodisang se le ke ntho e mpe. Ha o qeta o tswa koloi e soso. Ha o kwano ka yona. O e utswitse. Jareteng ya hao ha o laeta mabone keiti wa bona motho e mong keiti wena o le keiti ka mabone wa bona le ka jareteng o aleileng face away o aleile face away jareteng how can I go in? Here we say, my Ohalalelang, who go for this Sabbath, for this city, over city fighting, let some do, I won't sorry, city, I can't glory, no one has sinners. We don't go into any city in But how can I get it for fortuna? Here we say, Carriage Rover. Here we say, Wawa to Tate, and Catawele, Okobani. Yes, I don't have Bakayona for the past 20 years. It's a listen at Hana. Wawa to Yausan Tawele, Yauso Saubeluna, with the Kinikai. Utabona television city. The Halimona say a mirror like a kiriki. The Halimona Linala Kirikinali Halime. The Halimona, the Sarata I will have been. My own Halam go for this Saulim. How one out to you? Mchapiro kuyeza ukoti makuluyi ukosa kakuluyi wena haibona lisithunya haibona lithipa haibona limulamu
hai ba o tseba karate a ke na ja hai ba na le ntho e tseba ke rapela modimo re motho mpa se thawele mabali bobali ha o ka motswara o sana tlo yo ka tja mo iutsa e tulu feta thawele ye emma ka o feta thawele ye ya o monna a tsalla yena wa thawele ha o ka mofumana ulo ha o ka mofumana ka thawele wena o tlo mo balla temane ya o sa batleng a mo balla yona e re moputso wa sebe ke lefu o tlo mo balla temane ya Mosotho kgalwa 19 temana 18 e le lefa ka hlogo ha o ka mofumana ka thawele yeo o tlo mo etsa ntho le feta yeo monga koloi a ntse batla go etsa yona taba yeo ke bopaki ba o godisang gore sebe se teng se sebe ke bogopo ke ntho e mpe ke mosebetsi wa moya o halalelang gore godisa gore sebe se teng hai neighbor sebe ha seyo ha se ntho e mpe e ne tlare ha o mo fumana a nkile thawe e bo re go yena welcome to the club ka dithawele nna monna ke nkile motšhimo o mogolo ga o motho kwana gobane hang ga o bona ketso eo e tswa mane ya o tolokela gore wena o ntse o e etsa gobane o fonfaditswe o ntse o e etsa gobane o le goba o ntse o e etsa gobane o motlamolwa gobane bebere seo motho a tlolwang ke sona ke legoba la sona ka ga o legoba ga o ipone gore ntho ntse o e etsa e lokela ke dihele ntho ntse o e etsa empe bomme le bontate ke a tsho le bosumona gore munne mongwe ka sa modumo ba le tsenaka moya ohalalelang o entse mosebetsi o godisitse o jetsitse o boleletse o tsebisitse o bontshitse gore sebe ke bogopo seemele se buelle se lwanele empa tlase botebong ba pelo moya ohalalelang o godisitse le ha moruti wa hao ka kereke a ka kalama baesekele le a tsa motho a kalame baesekele wa nyamela wa nyamela go na le thego tse jwalo ga e rekela o tloba sebe e a nyamela ga e re tšhelete e a nyoloa ga e re sebe e a nyamela ga e re makoloi e a nyoloa e re thutswetse ya ga moruti wa gago a ka esa jwalo sa mo mojesa gore motho o leiti moruti wa ka moya wa halalelang o sa nkgodisitse o sa njetsitse o sa mpuleletse gore sebe se teng sebe se teng sebe se teng taba ya bobedi sebe se ngolwa ka diletere tse nne ke itse ke bua Sesotho sebe re se ngola ka diletere tse nne ditshedi di re
lefatshe le na le dikgutlo tse nne. Sebe se teng Botjhabela, se teng Leboya, se teng Bophirima, se teng Borwa, hohle Moyang sebe se teng. Ke re ka malapeng sebe se teng, mesebetsing sebe se teng, dikolong sebe se teng, ka bomadimabe le pulpiting sebe se teng. Ohalalelang wa re hodisa hore sebe se teng. Sebe se teng. Ha re nke ka pele diletere tsa sebe sena sena. Ya pele ke S. Sebe ha re se ngola re kala ka S. Hobane mosebetsi wa sebe se a senya. Ke re sebe se a senya. Se senya lelapa, se senya batho, se senya kereke, se senya setšhaba, se senya mmuso, se senya bokamoso, se senya toro yeo Modimo a fileng yona. Sebe se a senya. Sebe se a senya. Ha hona ntho sebe se lokisang. Sebe se a senya. Ya sebe ele sebe sebe iya sebe skadu iya bomele montate le tla utlwa ka ke a se buella. Sebe a se tle ho motho, sebe ya mane hona le ba mmanetse ngwana jwale pele sebetso ena e tswa. Hona le moo sebe sentse supa teng. Ha kereke ena e tswa e ya mane. Ba ba ngwana jwale ha e sebe Labohlano, sebe sentse se re ka Friday e ya mane, ka Saturday e ya mane. Ha o na le tjhelete e ya mona, ha o apere hantle e ya mona, ha o tshwere ke bodutu e ya mona. Sebe se re e ya jonawe, sebe se re ya Jesu ena o tlong ho nna. Lona bohle ba kgathetse maimelwa, Jesu o re tlo le jwang, tlo o imetse, tlo o kgathetse, tlo o kula, tlo o lla. Ke tla le fa kgotso, sebe sona se re e ya. Sebe se re ya. Ho na le ba llang hona jwale e saluya di o tshwere le kajeno. Bili ya sebe ere balia he ba balia, ha ba utlwa nnete ba balia, ha ba bontsha lesedi ba balia, ha ba kgalemelo ba balia. Jale ebile lona mona Afrika Borwa mona ka Sesotho sa Sekgowa le West, ngwana ha kgalemela o a balia. Ya skrebe ya tutlere ka masenke o etsa mokhukhu. Ka mokhukhung ka moo ke motho a baleileng kgalemela. Se ke tsholo jale le lona baruti e bakile kgathatso. Bogolo ba dikereke tse teng ha o bona a fihla kerekeng ho na le ba baleileng teng.
poleke tse ngata ke di-refugee camp, ba baletsotso, ba baleile kgalemelo, ba baleile nnete, ba baleile taba ya Modimo, ba baleela moo, ba ba o fihle o tjhesa, o mophaphathehi, o mmalei, ha wa tlisa bophelo, o senokwane, o tsotsi, o sekeleme, o sera sa sefapano, ha o lwana Modimo, ha o e lehodimong, hobane Bebele borapedi bo na le tiisere, ba rapela Modimo, ba tlohe bokgopoma, wena ha wa tloha, o baleile le bokgopo. Siri bali, iya siri bali, iya siri katela, iya siri katela, iri ekeza, siri one. How many boyfriend? Siri ekeza. How many girlfriend? Siri ekeza. How ruhakana? Siri ekeza. How ihansa? Siri ekeza. Moya was spiritually ekeza. Mosebetsi wa Moya Ohalalelang ke o kgodisa lefatshe hore se le fete, ha re feteleng pele.